banget sama perbatukan ini, jadi mari kita coba ini. Aku udah ngebeli 2 buah jahe, ini kencur, cengkeh sama kayu manis. Jadinya aku lagi mau rebus airnya dulu sambil nungguin air mendidih. Cuci dulu buah pirnya, kita biasanya dikupas. Buat pas proses perebusan nih air doang ya. Kalau misalnya udah mulai kayak belebek-belebek dikit gitu, masukin aja kayu manisnya. Aku cuma pakai 1 karena mau bikin 1 doang. Buah pir yang tadi udah aku kupas, lanjut ini mau aku tancep-tancepin bunga cengkeh nggak. Lanjutnya karena ini terlihat sudah mendidih, ini kayu manisnya kita angkat dulu. Baru ini bisa kita masukin buah pirnya gitu. Nah ini kita biarin sampai mendidih lagi sambil aku mau kupas jahe. Gini aja jujur aromanya udah enak banget, tapi ini belum kelar. Jadi yang terakhir aku masukin kencur sama jahe geprek, baru kita matiin api dan kita ungkap dulu sampai dingin. Buat uapnya, so kalian flu bisa banget hirup uapnya ini ya. Kalian mau tambahin madu bisa banget, tapi jujur dari secara rasa nggak ada pahit sama sekali dan ini enak. Jadi dimakan langsung aja tuh udah seenak itu. Di tenggorokan rasanya tuh anget gitu karena tadi kan ada jahenya juga ya. Baru mau cobain, jadi empuk banget karena udah direbus juga kan. Bismillahirrahmanirrahim ya. Lebih kayak kolang kaling sih ya.